dunji ke pini ta. To kini tum tokpiklo, nangli record nangji pute Karbi Anglong Autonomous Council nanglo. Nangli, nangli ti lam ningje nanglo, nangli ningje ta nangli ningje dun ne de mati neli. Nangli ke than to pini so meeting nangkehang ma. And border SP lapen border magistrate haladak durep nangji ang lai sensitive area an. Lalo isi. Seta halaso eson abang pu nangkokpo ke akhinde pu alam kalilo. Pachethang pachethangdetlo apot la give and take pu alam pachethangdetlo. Pachethangdetlo apot lasi anke choma jone chichini koso area si ilitum kipilo ma ha, halatum chini arokom. Lasi halatum official atum vangbom titi. An on duty si halatum kevang titi pusi nelitum arjulong. Wahesnong atum magistrate, kiko administrative officer, police atum anta haladak vang. An duty pusi chemathalo halatum. Lapotsi, laso apot ke ilitum anatthu abang ke chinine. Ko ilitum kopi area si ilitum pitanglo ma labang ke chinine. Lamasi lahelo hadak kachebohong. Atum idik heta longle abang Timung asangho atum alongle. Cherai, nelitum alongle pusi latum sore chemathabomlo. Te nelitum alongle ante kagos potro ta non ke Meghalaya pensi do nangji, alam nangkele lahelo. Meghalaya kagos potro avelo te lake, papers avelo te lake, alongle ta ako akimi si halatum patta pithu nangji, haladak ke patta pi ta, Wahesnong atum si hadak ke patta ta kepi. Doloi atum si im atum si patta kepi hadak ke. Dak ason kalidet. Lamasi hala ta ilitum hala keklemdun thekthe pen ajoksi atum idik heihui ta chebohong ilo. Lapotsi laso give and take abang cancel det nangji. Lapen jongsi cancel si pulote kololo a-area, arong ma area ma ilitum kahodai labang peklang serak ra hala kahodai tang asor atum aphan ke pini pen ke nangtum ke Meghalaya asor lo pura pachekrong thip thete cheplangple. Laso akam klemkle te lake, hadak ke tension lapen ke chechok ke theng dobompo. Lapusi lake urgent pusi neli mathalo lapen mo pen kipu ateng, jongsi la kali ponte neli ta matha, lake 1951, kopilo ma itum a-border, halaso ateng si dothip nangji apot, magistrate lapen police la kadokave, haladak dothip ber nangji, cherai thip nangji. Non amat ke police ta bang kethom phli do, ilitum police. Atum idik heta, ilitum Assam a-police abang ke, thang ke chedan lo ne si ilitum amonit atum aphansi apunalke jap jap pusi puthurong lapuson. Lapen hala DC le dam seta ilitum amonit atum aphan ke adung papedodun longle kachingki ahut. Hala chomang atum along ke, chomang atum aphan ke papedodun thulong. Ne kopine kapatu ason doma, laso akam dokok amatsi ilitum amonit ke chinine detsi kamanghu saise lo border along ke. Lapusi laso kamanghu abang ke terik peme nangji. Pupe te lake skirmishes ke lake dobompo. Lapusi, anke life and property alam do, lapusi kang, laso alam abang klem serak nangji lapen ke la police, army lapen magistrate hadak posting vek nangji. Prapjin pen, pini amat hadak posting vek nangji, police atum kopima kenangji lason anta pi-et nangji. Arnisi ke police atum ta, nelitum APHLC atum aphansi generator ta nanghangdunthu. Tangte dak asor ke pipedetlo. Lapusi la anta generator bak kenangji ason anta pilap nangji. Kardom. Kathar sangho, give and take Karbi Anglong pen ko-an ma kipi, ko-an alongle si pima lahai abang ke. Itum Karbi Anglong Autonomous Council ke mo ma ke land belong to under Karbi Anglong Autonomous Council. Meghalaya sorkar 1 inch ta Karbi Anglong pen ke Karbi Anglong Autonomous Council ke pilongle lapen pipe. Lake political mane contest NG pu alam kali lake, ba NEG pu alam kali lake, lake pilongle lapen pipe la isi lo. Ini abang ke non nangli pulo, je pini amat army military toilet hodak ko. Army nangne, Police force. Army, CRPF, CRPF tame, CRPF tame lake nangli ta chinilo, nangli ta DC kemantanglo, commissioner mantanglo, ACS pen IAS unit longlo. Sita Karbi Anglong Autonomous Council ke law and order a-power ave. Lasi ilitum ta state nangji pu je Timung atum hang kong. Lake ilitum ke power ave lake. Ilitum ke. Non pini amat te non masi dak army, police, CRPF pidamji puke Karbi Anglong Autonomous Council ke law and order ke Netum a-subject kali lapen ke netum ke piune lake 100% si non. Give and take ke abang pa ye thangdetlo. Kachethang alam council atum, je netum chekroidunde pu dopepin nang. Kapachethang alam dopepin nang. Lapen police nangji pu seta, excuse me, council atum si pu nangpo lake. Yes. Council police kajakong ave chinilo. Seta council atum tokme ke, pume ke, labang ke, kali, lake, kami ke ningje rong lote monit atum manghule pon ke. Kali nangli nangthan-ik lang. Je nangli ta chini ma ke chini pini ma si pinai bo, police a military CRPF. Ako sigi atum na je pumasi. Kali hala kedo tang ule. Nangli, neli. Kali neli mukan pulo lake, kachinivet aphan kali. Lapen pini amat si nai ko ke pini ma ke unde. Lapen ke law and order ke lake state government under. Toke unji ke pini. Toke netum tokpiklo. Nangli record nai pute Karbi Anglong Autonomous Council nanglo. Nangli, nangli ti lam ningje nanglo, nangli ningje ta nangli ningje dun ne de mati neli. Nangli jet phan to pini so meeting nangli hang ma. Nangli ningje to nangli ningje dun de mati. Dak ke netum ko-an ma dak ke outpost nangji, thana nangji pu netum lo tokpiklo, time and against lo. State government along de. Lasi ano peka peka dopik ta organization do, latum ta paningje sing na.